Arestado ang 42 anyos na si alias Tino kan Barangay Cruzada, Legazpi City, makaliis na makuha na nin dosing sachet kan pigtutubo ng shabu sa sinagibong buy-bust operations kan mga otoridad kan Agosto 20. Kinakarkulong nagkakantidad ng 340,000 pesos ang nasa 50 gramong illegal na drogang nakuha sa suspetsado na sa rumang online seller. Sigon sa Legazpi City Police Station, si Tino man ang subject kan operasyon na haloy na nindang pigmamanmanan. Alagad na abutan ninda sa residensya kan suspect ang 29 anyos na kaibanan kaini. Nasa kustodiya ngunyan kan Legazpi City Police Station ang mga suspetsado mantang pigpipreparar ang kasong isasangat kontra sa mga ini. Mientras tanto, mapadagos man subot ang operasyon kontra droga kan Hepatura tanganing dagos ng makalibre sa illegal na droga ang natatadang tulo sa 70 barangay kan syudad nin Legazpi. Nagad naman po ang kooperasyon ko sa tuyong mga siyudadano. Kung ano man po ang mga informasyon, kung nahihiling na rin para po kita sa tuyong mga barangay, sa tuyong komunidad, mga illegal na mga aktibidades, feel free po na magtao po mo yung information, tangani po na mabalidar ni po ini, sin makapagkasapo kami kay mga operasyon.